Dus esei ta algu ku nos a indiká tambe na e diferente hendenan ku nos a papia kuné durante bishita, ku nos lo ke pa esakinan ta disponibel na Boneiru, tur tur e fondonan, supsidionan ku ta disponibel pa e empresarionan na Hulanda, nan mester disponibel pa e empresarionan lokal tambe i tambe nan mester ta por yega na nan un manera mas fásil ku e ta aktualmente. Dus esei ta un parti i nan tur a mustra tambe sigur interes pa traha riba esaki. Al final e meta di e esaki ta ku nos ke pa hendenan ku ta traha, e empresarionan lokal por haña fondonan pa asina nan tambe por sigui invertí, pa nan tambe por keda kompetí riba e merkado mundial ku nan tin ku kompetí riba dje. Un otro punto ku ta importante ku na kuminsamentu di aña aki nos a haña e notisia ku belastingvrije voet a baha dor ku e nan ta wak e parti inflashon, el a baha na komienso di aña. Den momento ei nos a kuminsá ku diferente akshon ku pa ku e ministerio pa mustra nan ku nos no ke pa esei pasa atrobe, nos ke pa e belastingvrije voet ta mará riba e suèldo mínimo i na momento ku e suèldo mínimo subi pa esei tambe subi huntu kuné. Nos por bisa ku Ministerio di Finansas a bisa ku nan ta disponibel pa hasié. Tur kos a mustra ku nan ta bai logra hasi esei tambe. Pa dentro di poko nan lo anunsiá tambe ku esei ta bai bira e kaso. Esei ta algu sigur bon tambe pa sigur den momento ku nos hisa e suèldo mínimo ku e belastingvrije voet, dus e suma ku ta liber di belasting tambe ta keda liber i no ta bai kita for di e sèn ku hendenan haña e subida riba e suèldo mínimo. Un otro aspekto tambe ku nos a pone hopi atenshon na dje ta e situashon di bibienda. Nos tin un skarsedat na Boneiru awor aki di bibienda, bibienda pa pagabel. Preisnan a subi drástikamente den último tempu dor di e skarsedat ei. I bo ta mira e skarsedat no ta solamente riba e área sosial, pero e skarsedat ta riba esnan den klase medio, pero tambe klase mas haltu, tur ta eksperensiá esaki. I dor esei ta pone hopi preshon mes riba e merkado i dor esei preisnan a subi. Nos a kuminsá ku algun medida, nos a anunsi'é esei tambe último aki ku nos ta kuminsá wak sigur esnan ku ta hür kasnan ilegal ku turista, nos a kuminsá pa atendé ku nan riba esei. Nos a bishitá munisipio di Amsterdam. Ku dentro di e den e último añanan ta un di e munisipionan ku mas a move proaktivo riba e tereno aki pa asina pone mas bibienda disponibel riba nan merkado. Dor di esei nos a siña hopi di nan tambe, nos a wak kiko ta kosnan ku nan ta ehekutá einan i kiko ta aplikabel pa Boneiru. I un otro parti ku nos a wak tambe ta e parti di digitalisashon di gobièrnu, pero digitalisashon di nos isla mes tambe. Nos a wak kiko munisipionan ta hasiendo riba e tereno aki. Nos a indiká sigur ku nos tambe ke ta partisipá den e fondonan ku ta bin disponibel pa digitalisashon. Ku e mira ku nos ta pone, nos ta transformá gobièrnu, hasi gobièrnu un ta gobièrnu ku ta sigur kana dilanti riba desaroyo, pero nos isla kompleto tambe ta kana dilanti riba desaroyonan riba e parti di digitalisashon.